Pom bensin. Udah beli lah. Beli lah. Woi, main emel mulu. Ini main tebak-tebakan yuk. Lah boleh. Nih gua ada tebak-tebakan nih. Apaan? Telur-telur apa yang keras? Telur dadar. Salah. Telur poriis. Salah. Nggak tahu. Apa? Telur toar. Gue juga ada tebak-tebakan nih, Boy. Kenapa anak babi jalannya nunduk? Babi dikecewain. Salah, Babinya pelakor. salah, Babinya di PHP-in. salah, Babinya kurang makan. Salah lu pada. Karena dia malu, mama babanya babi. Gue juga ada nih tebak-tebakan. Kerang apa yang lesu? Kerang hijau, kerang darah. Salah lu, Lil. Apa nih? Kerang tutut. Kerang bayok. Salah, salah, semua salah. Kurang perhatian dari pacar. Hei, ini apa nih? Lu, ada kagak rokok. Eh, masa? Di sini nih. Lu main apa sih lu? Makan gua. Gua juga dong mau ikut tebak-tebakan. Lu apaan? Ada lah. Lalu mau ngasal aja kali. Gua juga punya tebak-tebakan nih. Bawang-bawang apa yang nggak ada di rumah? Apa, Nay? Bang bangkrut. Apa, Nil? Bawang merah, bawang bombay. Salah. Bawang putih? Salah. Jawabannya lu mau tau gak? Bawang toyib. Bang Toyib.